baraka baake Ibrahima. Ŋa moolu bee kontoŋ, lamoyirilaalu bee, Dawuda niŋ Doŋ ŋa i kontoŋ, itolu niŋ kontoŋ senuŋolu la. All right, Mr. Sololo, yeah? Yes, a baraka baake. I ka miŋ fo tooɲaa lem, komiŋ clarification le be keeriŋ miŋ ɲanta seneyaa la moolu ma. Baawo a be yaayi kaŋ social media aniŋ WhatsApp forumolu to ko Mandiŋ bumbaa, wolu le niŋ i la ɲaatonkoo miŋ keta Alhaji Amadu Kora ti, wolu le lafita, moolu be a miira kaŋ wolu le lafita ka fundi ka taa presidentoo kontoŋ on the 29. Yoo, ka moolu hakkiloolu tenkundi miŋ bi jee wo lem ɲiŋ ti doroŋ Mandiŋ bumbaa loota miŋ kaŋ, wo lem ka Mandinkayaa niŋ n na aadoolu niŋ n na tariku kotoolu ka wolu bambandi. Anduŋ Mandiŋ bumbaa kafu 14 wo le be Mandiŋ bumbaa koto. Okay. Ɲiŋ kafu 14o, Amadu Kora wo le mu Mandiŋ mansa ti. Mandiŋ bumbaa maŋ loo politikoo kaŋ. Mandiŋ bumbaa loo ka mansa against. Mandiŋ bumbaa maŋ loo ɲiŋ kaŋ fanaŋ ka tribalism dundi n niŋ sii koteŋolu teema. Bari miŋ be keeriŋ doroŋ, kafoo miŋ funtita ka taa ka a fo ko i bi taa 29 i niŋ presidentoo bi taa ɲoo bentu, kontondiroo la presidentoo yaa, aniŋ ka certificateo dii a la. Wo mu kafu le ti, kafoo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Mandiŋ Warrior. Okay. Mandiŋ Warrior keta kafu le ti, kafoo miŋ ye a loŋ ko a la loo niŋ saayiŋ teema a maŋ kari naanoo sii. Anduŋ biriŋ i loota fanaŋ waatoo miŋ na, Mandiŋ bumbaa la alifaalu futata i ma le puru i ye naa naŋ Mandiŋ bumbaa koto. Biriŋ i naata Mandiŋ bumbaa koto, sartoolu minnu ye a loŋ ko i be laariŋ, ŋa ɲiŋ sartoolu miŋ fo ko Mandiŋ bumbaa maŋ tara wolu fee. Wolu sartoo doolu keta jee to miŋ ye a loŋ ko Mandiŋ Warriors niŋ wolu la wo sartoolu maŋ taa. I naata bo Mandiŋ bumbaa koto, i taata loo i faŋolu ye. M be ɲiŋ temboo miŋ to, Mandinka kafu 14 minnu ye a loŋ ko wo bee mu Mandiŋ bumbaa la kafoolu le ti, minnu bee ka i dankuŋ Mandiŋ bumbaa koto. Anduŋ wo bumbaa ɲiŋ Amadu Kora le mu ɲaatonkoo ti, Alhaji Sawane, wo le mu vice presidentoo ti, Fatou Bintou mu vice presidentoo ti, aniŋ palaasi kotoŋ minnu ye a loŋ ko wolu le be Mandiŋ bumbaa koto. M be ɲiŋ temboo miŋ to, Mandiŋ Warriors funtita ka a yitandi ko itelu bi taa, i niŋ presidentoo bi taa ɲoo je la ka certificateolu dii a la. M be moo bee hakkili bulandi la ɲiŋ na, ka moo bee fanaŋ liimaaniyandi ɲiŋ na ko Mandiŋ bumbaa, m be ɲiŋ temboo miŋ to, ntelu maŋ wo waatoo miiroo soto ka a je ko ka taa politicienoo meet walla ka taa presidentoo meet. Miŋ be ntelu kaŋ wo lem ɲiŋ ti, n na dookuwo be focusiriŋ miŋ na, wo lem ka Mandinkoolu ke kiliŋ ti, aniŋ ka baadiŋyaa niŋ teeriyaa niŋ siikiliyaa miŋ be n dambaŋolu teema ɲiŋ bankoo kaŋ, ka wo bambandi n niŋ sii kotoŋ fanaŋ teema. M maŋ wo miiroo soto ka taa moo meet ɲiŋ tembeŋ na, hani a ye a tara a be ke la fanaŋ. A maŋ tara n na agenda kono, anduŋ fanaŋ niŋ a be ke la fanaŋ waati miŋ na, Gambia bee be wo kalamuta la, anduŋ Mandiŋ bumbaa faŋo ne be funti la ye wo yitandi moo bee la. Bari m be miŋ yitandi la moolu la doroŋ, wo lem ɲiŋ ti, Mandiŋ Warriors keta kafu le ti miŋ bota Mandiŋ bumbaa koto, i taata loo i faŋ ye, because i niŋ Mandiŋ bumbaa la sartoolu maŋ taa. And then m be ɲiŋ temboo miŋ to, i ye Alhaji Amadu Kora miŋ too fo ka a fo ko wo le mu Mandiŋ mansa, Mandiŋ Warrior la kiŋ ti, wo fanaŋ ye a yitandi moolu la ko kuwo ɲiŋ a maŋ bo a kalama, anduŋ a si maŋ tara kuwo ɲiŋ koto, anduŋ fanaŋ a maŋ tara kuwo ɲiŋ fanaŋ ɲaatonkayaa kaŋ. A be a yitandi la jamaa fanaŋ bee la ko ate mu Mandiŋ bumbaa dammaŋ ne la Mandiŋ mansa ti. So, a ka munta seneyandiroo ɲiŋ, a ka munta a mu wo le ti doroŋ ko, a ka munta Mandiŋ bumbaa, i maŋ tara ka taa president kontoŋ, mennu ka taa kontoŋ, wo mu kafu doolu ti, mennu niŋ ali la kafoo maŋ kiliŋ. Yoo, anduŋ wolu mu kafoo miŋ fanaŋ ti, i la loo niŋ saayiŋ teema a maŋ kari naanoo sii, anduŋ biriŋ i loota, Mandiŋ bumbaa la loo kaŋo miŋ ti, wo lemu ka Mandinka kafoolu bee ke kiliŋ ti. Bari ŋa ɲiŋ sartoolu miŋ fo ko Mandiŋ bumbaa maŋ tara politikoo kono, i daa te mansa against to, i daa te sii koteŋ against to, wo sartoolu minnu ye a loŋ ko, aniŋ sarti koteŋolu minnu ye a loŋ ko i be Mandiŋ bumbaa koto, ɲiŋ Mandiŋ Warriors maŋ wolu le taa, i taata loo i faŋolu ye, and then fanaŋ niŋ i ko i bi taa presidentoo kontoŋ na, wo maŋ ke problem ti, bari Mandiŋ bumbaa maŋ maakuu la, Mandiŋ bumbaa la kuwolu mu miŋ ti wo lemu i bi naa wuli la, ka Mandinkoolu bee ke kiliŋ ti ko i be taa la ɲaamiŋ, aniŋ ka a je fanaŋ ko tenkuŋo niŋ kayiroo miŋ be siyolu dambaŋolu teema jaŋ, i si wo bambandi noo nuŋ a be ɲaamiŋ ka wo murundi naŋ koteŋ fanaŋ. A baraka baake Tubo. A baraka baake. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mandiŋ Bumbaa top executive moolu, aniŋ Mandiŋ Bumbaa moolu, ŋa ali bee kontoŋ, ali too niŋ ali kontoŋ, lamoo be daarondiŋ doroŋ bankoo kaŋ aniŋ bankoo bantala, ka a fo ali ye ŋa ali kontoŋ bii Araba lumbaa tilibuloo la. Yoo, ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ, m bee ye a loŋ ne audio miŋ be circulate kaŋ wo social media to, ka a fo ko Mandiŋ Warriors la, ka taa ka presidentoo kontoŋ ka certificateolu dii a la, aniŋ ka kuu koteŋolu dii a la jee to. Ŋa m bee ye a kalamuta, Mandiŋ na Mandiŋ ɲaatonka baa miŋ keta Alhaji Amadu Kora ti, miŋ keta Mandiŋ Bumbaa la Mandiŋ mansa ti, anduŋ miŋ keta Mandinkoolu minnu bee ye a loŋ ko i bee be Mandiŋ Bumbaa koto, bankoo kaŋ aniŋ bankoo bantala, ate le mu n na Mandiŋ mansa ti, butuŋ. Ŋa a too moyi jee, miŋ ye a loŋ ko, a keta a ye niikuyaa baa ti, a keta a ye kamfaa baa fanaŋ ti, bari alifaa le mu, alifaa miŋ ye a loŋ ko, a te naa la noo la ka jaabiroo ke kumoolu la miŋ ye a loŋ ko a niŋ kamfaa la. Bari n si naa doroŋ ŋa a kontoŋ, a ye a la niikuyaa kuwo yitandi moolu la, a ye muŋ niikuyaa le soto ɲiŋ layiŋ kumakaŋo to miŋ funtita, miŋ ye a loŋ ko ka a tuumi ko ate le be wolu ɲaatonkayaa kaŋ, a niyeta ka taa maabee certificate diyo la, Manding Warriors tooyaa la ka taa mansakewoyaa miŋ keta Adama Barrow. Alhaji Amadu, ŋa i kontoŋ. Yoo, bisimillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamina. M be duwaa la bankoo bee, m be duwaa la baadiŋolu niŋ siiɲoolu bee. M be duwaa la Mandiŋ Bumbaa toolayaa la Gambia bee. Mennu be diaspora, mennu be Gambia kono, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la, ali la katakuwo niŋ ali la kebaaroo la. Kuma fula ŋa wo le duwaa ɲini nte je, kabiriŋ i naata i ye ɲiŋ buuɲaa dii n na. I ko i lafita i be n ke la Mandiŋ ɲaatonkoolu ti. N ko, Ala kana a ku ŋa kuma fo meŋ be ke la Mandinkoolu ye maloo ti. Ala kana a tu ŋa kuu ke meŋ be ke la Mandinkoolu ye i la tooroo ti, wo a be ke la i ye maloo ti, ŋa n kanta wo la. Ala kana a tu i fanaŋ ŋa kuu ke meŋ be ke la nte la maloo niŋ n na tooroo ti. Ala kana a tu i ye kuma fo n ma meŋ be ke la n na maloo ti. M be Mandiŋ bee bo la ɲiŋ kalama ko, kuwo ɲiŋ niŋ i ye a je a ye n dimiŋ, niŋ moolu ye i ke ɲaato, woto i fanaŋ kara a loŋ ne moolu le be kooma. Nte te taa kuu ke la, wo ŋa bula kuu kono meŋ buka ɲaŋ, a tara Mandinkoolu bee maŋ bo a kalama. Biriŋ a diŋ foloo fo a labaŋ, feŋ feŋ niŋ koo le mu. Nte te kuu ke la bankoo kaŋ, n te kuu ke la meŋ ŋa a loŋ ko Mandinkoolu te bo la a kalama. Ɲiŋ maŋ bo a kalama, moo nene maŋ a kuma fo n ye, moo nene maŋ a kuma futandi n ma, woto bee si ɲiŋ loŋ ko, a kumoo maŋ futa nte ma. Kuma meŋ maŋ futa i ma, i si wo ke noo baŋ? I nene maŋ moo kiŋ kaŋ fanaŋ ka a fo ko ŋa tambi ŋa taa i la ɲiŋ kuu fasoŋo ɲaato. Hani, a nene maŋ ke, a duŋ te ke la fanaŋ. Bari bee ye wo loŋ ne ka a fo ko, kodoo maŋ nte futandi jee. Kodoo bee ye wo loŋ ne aniŋ moto kutoolu. Woto muŋ kuu le be naa ke la koteke, meŋ be nte futandi la nuŋ, a tara Mandinkoolu bee maŋ bo meŋ kalama? Baawo Mandiŋ Bumbaa. Baawo Mandiŋ Bumbaa, wo le mu Mandinkoolu bee be i lamoyi kaŋ, bee be wo le koto. Hani Manding Warriors be wo le koto. Kaatu ŋa a loŋ kuu le mu jee moolu, kuma le mu ɲiŋ ti, wolu faŋolu moo talantee bee be jee le, i ko i maŋ bo ɲiŋ kuwo kalama. A kuma maŋ futa i ma, i maŋ a moyi. I ye wo kumoo futandi nte ma le. Manding Warriors faŋo, i ko i maŋ bo a kalama. I la foo maŋ bula jee, bari nte be moolu bee tentu la, m be i jayi la, i si hakkiloo tu baake, baake, baake. Hadamadiŋolu, kaatu ko, moo wo moo ye soŋ ɲiŋ na, moolu ye ite laa. Hani mansa, moolu le kara a la, constitution o moolu le ye a dadaa i ye mansa bula a kono. Woto niŋ i be ɲaato, niŋ i ye feŋ feŋ soto, fo i ye soŋ ne moolu le ye ite laa, i ye bula moolu la yaamaroo nooma. Bari niŋ ite ko i be bula la, ite le be moolu laa la, a te taa noo la. Bee si wo bo i la miiroo kono, bee si wo bo i la hakkiloo kono. Ntelu la Mandinkayaa, feŋ maŋ ke a la, feŋ te ke la a la. Ŋa ɲoo loŋ ne. N faaɲoolu ye n wuluu buŋolu meŋ kono, n be wo buŋolu le to. N faaɲoolu ye n wuluu saatee mennu kono, n be wo saateelu le to. Woto saatee aadoolu niŋ kuwolu, ntelu te ɲina la wo la, n te wolu bula kaŋ, n be wo le karaŋ kaŋ niŋ mennu maŋ a karaŋ. Ali si ɲiŋ loŋ ko, i ye kuma le fo ti, ntelu te taa, ntelu, a maŋ hani a moyi le faŋ, a maŋ futa n ma soko niŋ n si a baaroo ke. Ntelu te taa la, ntelu te, bari n na diyaamu la ali ye wo fo le, ka wo koyindi ali ma, pour ali si laa a la ko, kuma meŋ maŋ futa i ma. I maŋ kuu meŋ moyi, kiilaa maŋ futa i ma, i bi taa wo kuwo ke la dayi la joŋ kaŋ? Woto ɲiŋ keta miira kumoolu ti doroŋ, ka a fo, ka a ke woyo woyo kuwo ti, awa, ali bee si hekkatu, awa, niŋ ŋa kuma fo meŋ jawuyaata, awa, ali si a loŋ n maŋ a wuli a kamma. Bari feŋ feŋ mu Mandinkoo sonta konkoo la, a sonta faa la, ka faa a sonta a la. Bari Mandinkoo maŋ lafi dooyaa la de. Mandinkoo maŋ lafi maloo la. Kabiriŋ i wuluuta fo ka naa bula bii la, aduŋ i la Mandinkayaa, n faaɲoolu niŋ n maamaɲoolu ye monee meŋ bo, n fanaŋ be wo monee le bo kaŋ, aduŋ n te kori la, n be a bo la le. Monee kara bo le. Monee, wo kara bo le. Niŋ i ye monee duŋ Mandinkoo to, hani sanji 20 niŋ feŋ dama, a be i la monee bo la le. Aduŋ monee wo monee dunta ntelu to, wallahi n be a bo la le. Ali bee si wo loŋ, ali ye ali hakkiloo tenkundi, ali ye ali la Mandinkayaa sabati. Ali kana moo nani, ali kana bula moo kaŋ, Mandinkoo duŋ te wo ke la. Kaatu kele te Mandinka niŋ sii teema jaŋ. Wallahi. Moolu le be i la challenge kumoo fo la, i la mansayaalu ɲiniŋ ɲaa, i la feŋ soto ɲaa, i la kuwolu, ka politikoolu dadaa, i ye n na kuma faamu. Bari wo maŋ a kendi Mandinkayaa bota a noo to, wo maŋ a kendi kuu be Mandinka niŋ moo teema ɲiŋ bankoo kaŋ. Inshallah. Aduŋ wo te ke la, baawo Mandinkoolu niŋ moo bee le wuluuta. Niŋ i ye a moyi baadiŋyankoo wuluwo loŋ, i niŋ meŋ wuluuta, i niŋ a futuuta, i niŋ wo mu baadiŋ ne ti. Yoo, moolu la kuma kuntaŋolu, i la ɲiŋ kuma kenseŋolu niŋ nariri kumoolu, wo te ntelu to, wo te ntelu to. Aduŋ te tara la ntelu to fanaŋ, n te baara la a la fanaŋ. Inshallah. Wo le mu, awa, wo si ke noo baŋ? Wo te ke noo la, wo te moolu, wo mu hani moo ma, moo n ko i ko niŋ i ye a moyi i be a ke la, a si a tara a futata, kumoo le futata i ma ko ka taa jee. Bari bee ye a loŋ ne, hani meŋ maŋ nte Amadu loŋ, i ye n na kuma faamu, baawo kodi te n samba la, sanu te n samba la. A to duŋ, feŋ feŋ te nte samba la duniyaa kuwo noŋ, i ye n na kumoo faamu, a maŋ ke ka a fo ko nte faŋo la miiroo ti. Yoo, nte la miiri duŋ te wo to, a kuma maŋ futa n ma bii, a maŋ ke Mandiŋ Bumbaa la, a kuma maŋ futa wo le ma. A maŋ ke Mandiŋ Bumbaa la kuma ti, meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ɲaatonkayaa. Kaatu ko, niŋ a keta Mandiŋ Bumbaa la kumoo ti, a be futa la n ma le, nte duŋ te kuu ke la fanaŋ Mandiŋ Bumbaa maŋ bo meŋ kalama. Nte te kuu ke la ka a fo ko Mandiŋ kafu, kafu 10, fo kafu 20 be kafoo meŋ kono, fo kafu 13 be kafoo meŋ ɲaato. Nte te n faŋ suŋ kuu ke la. Wolu le be i la kuwolu dadaa la, i ye nte bula a la. Bari nte te kuu dadaa la ka a fo ko nte be wolu bula la wo la. I si katu baawo kuma loŋ a fota, i ye nte too fo jee. Awa, bari ali si ɲiŋ loŋ ko nte la nene maŋ a moyi, a kuma nene maŋ futa n ma, a te n na duniyaa miiroo labaŋo bee kono, a te jee ka a fo ko wo be ke la. N be ali tentu la, n be ali jayi la, hani n be n si wakkili, n be naa wuli la le, n be naa banku taamoo ke la. Bari n be moolu dandari la kuu kiliŋ na, i si wo loŋ ko. Amadu, a felenti, kumoo seneyandi moo bee ma ko, kumoo miŋ fota, i maŋ tara ɲaatonkayaa kaŋ, anduŋ fanaŋ i maŋ bo a kalama, anduŋ kuma le miŋ fanaŋ mu, i niŋ moo maŋ kumoo ɲiŋ kacaa miŋ ye a loŋ ko a bota Mandiŋ Bumbaa le koto, and then jamaa fanaŋ naata a yitandi ko, biriŋ bankoo kaŋ jaŋ fo bankoo ye banta la, Alhaji Amadu Kora, wo le Mandiŋ Bumbaa la ɲaatonkoo ti, anduŋ wo Mandiŋ Bumbaa, ɲiŋ Mandinka kafoolu minnu bee bi jee, Mandinkoolu minnu bee be bankoo kaŋ jaŋ to, i bee la kafoolu be wo Mandiŋ Bumbaa le koto. Moolu naata ɲiŋ kontaani kuwo soto ko, ite le Mandiŋ Bumbaa la Mandiŋ Mansa ti. Naata a je fanaŋ ko ɲiŋ kuwo miŋ funtita, kafu le mu kafoolu minnu ye a fo miŋ keta wa Mandiŋ Warriors ti. Anduŋ Mandiŋ Warriors mu kafu le ti miŋ ye a loŋ ko i be fayi le. Ite be muŋ ne fo la wo kuwo to, ka a yitandi ko niŋ kuu bi naa la, ite la karoo la, i be kuwo miŋ taamandi la Mandinkoolu bee be a moyi la, wo be bo la Mandiŋ Bumbaa le bulu. Wo le kafoo, saayiŋ ite fanaŋ be muŋ ne fo la wo to? Baawo ite le Mandiŋ Bumbaa la Mandiŋ Mansa ti. Nte be meŋ fo la wo to, wo le mu feŋo meŋ be, niŋ i ye a moyi bumbaa, i ko bulundaa. Mandinkoolu la tubaaboolu naata ye office foloo meŋ soto. Niŋ i ye a moyi house meeting, tubaaboolu ye a taa Mandiŋ Bumbaa le la, bulumbaa. Biriŋ i naata ye buluŋo tari. Allahu akbar. Buluŋ feŋ feŋ niŋ a naata Mandinka kundaa, a kara foloo buluŋo le kono. Musoo fanaŋ, feŋ feŋ niŋ ŋa a karaŋ, a kara foloo Mandiŋ bumbaa le, Mandiŋ buluŋo le kono. Niŋ a bota buluŋo kono, a taata musoolu la bumbaa kono. Mandiŋ ŋa ɲiŋ bumbaa fuloolu le soto. I kara ŋansiŋolu bee dundi ɲiŋ ne kono. I kara maaɲoolu kullondi ɲiŋ ne kono. Mandinkoolu fanaŋ na kuu wo kuu niŋ a be ke la bankoo kaŋ, a kara fo bulumbaa le kono. Feŋ meŋ Mandiŋ kuu wo kuu le mu, niŋ a maŋ naa Mandiŋ bulumbaa to, ite nte Mandiŋ Bumbaa la, ite nte continue la wo kono. Allahu akbar. Wo maŋ ke nte la kuwo ti. Allahu akbar. Feŋ feŋ niŋ a be naa la Mandinkayaa kono, niŋ a be Gambia le kono, a be daa wo daa, niŋ i ye nte tambindi, i be naa bulumbaa le, Mandiŋ Bumbaa le kono. Niŋ i naata Mandiŋ Bumbaa kono, wo tumoo niŋ kuu meŋ tabita nuŋ, wo tumoo wo si naa futa nte ma, nte si naa baara wo la. Aminta Alhaji Amadu, moo morondi ye a loŋ ko i be kuu naati la, miŋ ye a loŋ, Mandinkayaa kuwo la, niŋ a maŋ bo Mandiŋ Bumbaa bulu, ite la haaju te wo kuwo kono, anduŋ i daa te tara la jee. Hani, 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 nte te baara la wo la. Kaatu kuu wo kuu ye constitution le soto. Kuu wo kuu ye aadoo le soto. Niŋ i ye a moyi aadoo, wo le mu constitution ti. Tubaaboolu ye feŋ jamaa le tara n bulu, ntelu la aadoo, wo mu wo le ti Mandiŋ Bumbaa. Tubaaboolu ko i la constitution o, kafu wo kafu niŋ i ye a dadaa i maŋ constitution o ke a la, a te taa noo la. Allahu akbar. Wo buka le ko, wo mu kuu le ti meŋ ŋa a loŋ ko a buka nariri te, bari a buka kuu le mu ɲaa te a la. Bari aadoo, wo ye kuwo baŋ ne, wo le mu niŋ kabiriŋ wo aadoo sotota, tubaaboolu naata, kabiriŋ i naata Mandinkoolu ye, i fanaŋ ŋa constitution o taa wo le kono. Niŋ i ye a moyi ntelu la aadoo, m buka ɲiŋ ke, m buka ɲiŋ fo, m buka ke teŋ, m buka ke teŋ, m buka ke teŋ. Aduŋ ntelu la Mandinka aadoo niŋ feŋ feŋ naata, wo le mu fammajiyo niŋ kuluwo ti. Aniŋ ka i daa mara, aniŋ ka soŋ moolu ma. Niŋ i maŋ soŋ moolu ma, moolu buka soŋ i ma. Hani Ala faŋo buka i soŋ. I kara soŋ ne, Ala si naa i soŋ. I si soŋ moolu ma, moolu si naa i soŋ. Haa, bari niŋ i balanta moolu ma, a buka taa noo. Alhaji Amadu, aminta hani a tara, nte tunkoo miŋ be Mandiŋ Bumbaa koto, anduŋ fanaŋ ite bi jee le, anduŋ a felenti ite mu nte la alifaa kendelu ti, ɲoo le meeta n niŋ i teema. Niŋ nte fanaŋ ye n fansuŋ kafoo loo, n dunta Mandiŋ Bumbaa koto, n bota jee to, niŋ n naata kuu fo Mandinkoolu tooyaa la, a tara n maŋ tara Mandiŋ Bumbaa kono. Bari i niŋ n na ɲoo loŋ kaŋ, aminta ite na wo kuwo taa. N taata a la, hani i keta muŋ ne ti. Allahu akbar. Hani niŋ a tara i keta muŋ, i taata i ye fansuŋ kuwo dadaa. A buka, i maŋ tara n na aadoo kono, kuu meŋ maŋ tara i la aadoo kono, i buka wo taa noo. Allahu akbar. Wo le mu constitution o maŋ feŋ meŋ ke noo, hani kiitoo niŋ a maŋ tara constitution o kono. I maŋ a ke constitution o kono, i taata kiiti dulaa. Moo te wo dundi noo la constitution o, niŋ wo kuwo i te wo dundi noo la, niŋ i baarata wo kuwo dulaa, a buka i taata constitution o ye outside le. Aminta butuwo, kafu wo kafu be fayi, i maŋ tara Mandiŋ Bumbaa koto, Alhaji Amadu, i lafita a yitandi la moolu la ko, ite noolu maŋ tara kuu kiliŋ. Hani, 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 hani. Kuwo miŋ bi naa ite kaŋ, i be kuwo miŋ dunoo taa la, wo mu Mandiŋ Bumbaa la kuwo le ti. Mandiŋ Bumbaa la kuwo le ti, i be naa Mandiŋ Bumbaa le koto, niŋ i naata Mandiŋ Bumbaa koto, m bee si kafu ɲoo ma ŋa wo kuwo ke. Bari kaatu ko i maŋ naa noo, ite be i fansuŋ kuwolu la. Haa, ite nte marsendi noo la wo kuwo kono. Aduŋ niŋ i sonta m ma fanaŋ, i be naa le i ye naa Mandiŋ Bumbaa kono, ŋa taa. Aduŋ ŋa a loŋ ko, ŋa meŋ fo. Moo wo moo niŋ i ko i be i faŋ je le, i be i faŋ je le. Haa, ite te moo ye, moo te i ye. Allahu akbar. Haa, ite be tara le i faŋ je le, ite te i faŋ je, moo te i ye. A felentiŋ saayiŋ i ye kuwo seneyandi moolu ma, i be muŋ tenturundiŋ jayiri le futandi la Mandiŋ bumbaalu la alifaalu ma, bari biriŋ ɲiŋ kumoo ɲiŋ keta, i noo kuyaata baake biriŋ i ye i la kumakaŋo moyi, bari butu i ye kuwo seneyandi moo bee ma teŋ, i be muŋ kontondiroo niŋ jayiri le futandi la Mandiŋ bumbaa la ɲaatonkoolu ma. N be Mandiŋ bumbaa bee tentu la, n be jayi la, ɲiŋ ne mu hadamadiŋyaa ti. Kaatu i ye kuma le moyi, a buka bo dulaa taa la. Aduŋ a si moo jamaa kamfaa noo. Famara le musu kafu ke, Mandiŋ, n be bumbaa musu kafu ke, n be wo le ma. Niŋ i ko Mandiŋ bumbaa doroŋ, i ye Gambiya Mandinkoo bee le ma. Kaatu moo wo moo, niŋ i sonta, moolu sonta i ma, i be tara la Mandiŋ bumbaa le koto, woto n be wolu le ma, n be ali tentu la, n be ali jayi la, hani bii n kana koroto. Mandinkayaa maŋ ke tili kiliŋ kuu ti. Badaa baŋ kuwo le mu. Woto n kana koroto, n kana naafaa. Niŋ ɲiŋ ɲokoŋ kumoolu fota, ŋa a kesekese, ŋa a daŋ ŋa bondi. Aduŋ ali ye wo le ke teŋ. Kuma jawoo maŋ bo Mandinka kiliŋ daa. Kuma kuruŋ maŋ bo Mandinka kiliŋ daa. Meŋ be Mandiŋ bumbaa to. I ye n na kuma faŋ, n be i tentu la, n be i jayi la, hani bii ŋa moolu ɲiniŋ, ŋa kafu ɲoo ma. Nte de n be siloo meŋ kaŋ, Mandinkoolu ko, kande maa siloo, faafaɲolu be siloo meŋ kaŋ de, n fanaŋ be wo le kaŋ de silaba koto. Siloo, kande maa siloo, maamaɲolu be siloo meŋ kaŋ de, n fanaŋ be wo le kaŋ de silaba koto. Ala baraka. A baraka baake Alhaji Amadu, n baadiŋ butuŋ hani kabiriŋ doroŋ, Mandiŋ bumbaa kafoo moolu, ali ye i lomoyi ɲoo la doroŋ, wo le mu Alhaji Amadu Kora ti, ali niŋ ali baadimmaa le, Mandiŋ bumbaa la PRO miŋ keta Tunko Sane ti, n naata doroŋ ka Amadu ɲininkaa baawo a ye niikuyaa kuwolu soto. Aduŋ fanaŋ niŋ a diyaata Ala ye Mansa Talla, ali be n naa moyi la rajoo fanaŋ to le, Mandiŋ bumbaa loota daliiloolu minnu fanaŋ kaŋ, a ye wo kuwolu kacaa moolu ye, a ye aada kuwolu fanaŋ kacaa moolu ye, n na tariku kotoolu minnu fanaŋ tambita, a ye wolu fanaŋ kacaa moolu ye, niŋ a diyaata Ala ye Mansa Talla. Woto, n be Alhaji Amadu miŋ keta Mandiŋ kiŋ ti bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ to, ka a tentu baake ka a jayi, ka naa ka wo clarification o ke moolu ye, kumakaŋo na kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko moolu le ye a funtindi, a maŋ bo kuwo miŋ kalama ka a fo ko i naata be wuli la ka taa certificate o dii president o la State House. Woto n be a fo la le n be loo la le jaŋ ne, ala baraka baake. Kuma kiliŋ na ka wo yita bankoo moolu la. Because ɲiŋ kuwo be nte tere na baake. Mandinkoolu le wulita Koyina ka taa nte tari Kartong. I wulita Kartong ka taa nte tari Koyina. I ko i taata Mandinkayaa dunoo tika Yadinda. Bari president i naata beŋo la Danfa Kunda. Wo niŋ nte teema saatee ti jee. A maŋ dambi 5 mile la. 4 mile. Bari wolu Musa ye kumalu le fo nuŋ. A ko, Mandinkoolu kafuta ɲoo ma, i taata nte neenee. Nte fanaŋ ŋa n faŋ neenee, n sonta Mandinkoolu ma. Awa ka n neenee. A ye wo kumoo fo Danfa Kunda. Ntelu duŋ na Mandinka kaŋo kono, neeneeroo mu kuu baa le ti de. Niŋ i ko moo ye i ye ite neenee le, wo i ye i faŋ neenee le. Woto duniyaa kuu wo kuu niŋ a jawuyaata a be wo kumoo kono. Wo fota le president la meeting dulaa Danfa Kunda. I ye wo le fo jee, i ye wo le fo nte niŋ Mandinkoolu ma jee. Woto silaŋ muŋ kuu le be naa koteke, nte fanaŋ be naa muŋ kuu le ke la, pour ka taa n faŋ duŋ wo neeneeri kuwo niŋ wo dooyaa niŋ wo landa tambi kuwo niŋ kuu keebaloo, nte be wo ke noo la ɲaadii? Allahu akbar. Wo keta meeting dulaa le de, i te n soosoo la, a kasetolu niŋ a feŋolu bee be looriŋ. Musa le ye wo fo Mandinkoolu ma. Aduŋ n si a fo noo Barrow be jee le. I ye wo le fo, ko itelu maŋ bo a kalama. Woto niŋ itelu maŋ bo meŋ kalama, ite nte la joo londi la, woto ite buuɲaa dii la ntelu la, woto ite kuu ke la, kaatu kuu le mu, kuu keebali meŋ nene maŋ ke, n be wo ke la ɲaadii itelu la jamaanoo la? Aduŋ, niŋ i ye a juubee fanaŋ, Musa le mu Sarakulloolu la secretary general ti, chairmanoo ti, Sarakulle kafoo meŋ loota a be sanji 20 niŋ feŋ sii la. I ye n na kumoo faamu? Ntelu fanaŋ maŋ ɲiŋ wuli meŋ kamma. Bari wo kumoo bota Barrow faŋo la meeting dulaa le kono. A la minister le ye wo kumoo fo. N bee ɲaa la, a la local government minister le ye ɲiŋ kumoo fo. Bee ye wo moyi. Silaŋ wo kumoo fooriŋ koteke, ntelu be naa muŋ kuu le soto la koteke niŋ n be naa ɲaatiliŋ na noo la? Fo meŋ fota i ma nuŋ, wo maŋ i faa baŋ? Fo wo maŋ konko bo i la baŋ? Tuma doo n te a fo la, doo bi jee tuma doo a maŋ i malu, bari a si i faa. Fo wo maŋ miira kuu sii itelu ye, ko kumoo bota daameŋ, ŋa muŋ ke i la niŋ i be wo fo la? Ŋa muŋ ke i la niŋ i be wo kumakaŋo fo la, ka a fo ko Mandinkoolu kafuta ɲoo ma, i taata nte neenee. Nte fanaŋ ŋa n faŋ neenee, n sonta Mandinkoolu la wo kono. Bari hani Mandinkoolu niŋ muŋ dunaa wuli kuu le naata, nte te n koo dii noo la a la. Wallahi. Fo i maŋ wo kumoo moyi? Niŋ wo kumoo maŋ itelu faa, kuma kote maŋ i faa, niŋ i taata ɲiŋ kumoo, itelu bi taa ɲiŋ kumoo miira la, tuma doo i ɲinata ɲiŋ kumoo la le. Bari n si hakkiloo bulandi wo la. Sali ala Muhammad. Assalamu alaikum. M baadiŋolu, m be moo bee kontoŋ na ɲiŋ waatoo la. A kummaata baake nendiri kuwo, ŋa kuwo ɲiŋ condemn, ŋa diyaamu a la. A kummaata baake President Barrow la ɲiŋ siikuu meeting meŋ a ka a organize moolu la State House. A kummaata baake banku diŋo bee feere ke ŋa kuwo ɲiŋ ŋa a condemn. N ko ɲiŋ siikuu meeting ɲiŋ, ɲiŋ be kuwo meŋ wuluu kaŋ, muna jumaa le wo loŋ? Kaatu bankoo la mansakundaa kono bee be faariŋ tribalism ne la, a be faariŋ jee le del. Wo le be faariŋ jee. So meŋ ne be a tinna n be wo be bo noo la ɲaadii le, woto ɲiŋ siikuu meeting ali a stop. Ali a stop bankoo kaŋ, ali a stop State House. State House maŋ ke fo ko be President Barrow yaa le mu, banku diŋolu le ka moo ke jee. I ye a ke jee ɲaameŋ, i be a bondi la jee wo le ɲaama. I si doo fanaŋ ke jee. Woto, jee maŋ ke ka a fo ko jee meeting dulaa ti. I ka taa jee ɲinoo, i ka a ɲiniŋ bantaŋ le, ŋa naa ŋa i dundi a buŋ kono. Woto meŋ si a tinna ko banku diŋolu si diyaa ɲoo ye, ali ŋa feere ke ŋa wo ke n na tarambuloolu ti. Bari ŋa moolu je jaŋ. Ɲiŋ wolu be President Barrow ye i bambu, i ye a fo ɲaama kuyaa ye i bambu, i kana sila kaatu ate le mansa ti, wo le mu tooɲaa ti. Wolu ka alifaalu niŋ bankoo kaŋ ne kayira ka tiiɲaa ke i la. I ka taa poliisi dammaalu ka bula ɲoo la jee fo tiloo ye lafi boyi la. I ne ka meŋ ne ke i ka i bayi, kaatu wolu be luwaa ye santolu la, luwaa le ka i nii jii itolu koto, bari itolu buka i nii jii luwaa ye duuma la. N ko, ali ŋa feere ke n bee bankoo je, ali ŋa feere ke ŋa ke ŋaniya kiliŋ ti, i la ɲantoo le mu i ye moo support, i la ɲantoo le mu i ye patiyo support. Bari i ka i daa fayi siili ma, ali ŋa kuwo ɲiŋ ŋa condemn. Niŋ ŋa a moyi ali ŋa finti ŋa diyaamu ŋa kuwo condemn. Meŋ ye a ke security li, Gambia la security la, meŋ ye a fo, ali feere ke ŋa a je ko ali buloo ye laa a kaŋ. Ŋa a je ko ali ye feere ke ali buloo ye laa a kaŋ, ali ye a ɲininkaa i niŋ jumaa le kacaata ɲiŋ kunna. Haa, kaatu i ye meŋ fo niŋ ɲiŋ se bankoo la tankoo a si a jiijaa noo le. Woto kuwo kumakaŋ se bankoo la tankoo jiijaa. Ali feere ke ali ye a kuwo ɲiŋ condemn. Ali feere ke ali ye a kuwo condemn. Woto ɲiŋ siikuu meeting meŋ ka ke State House a si bankoo la tankoo jiijaa noo le. Woto ali feere ke ali ye a kuwo condemn. Ali feere ke ali ye a kuwo condemn. N ko, ali ŋa n miira, ŋa n na bankoo je. Ali ŋa n miira, ŋa n na bankoo je. N ka naa palasoolu ɲiniŋ ka a yitandi n be a ɲiniŋ na tribalism ne la. Ali n ka naa palasoo ɲiniŋ ka a yitandi ko kambenbaliyaa le ɲanta nte sii la ɲiŋ palasoo to. Ali miira baa. Mayor election o, wo tutata Gambia diŋolu le bulu. Mennu be jee bii, ye mennu ke jee kunuŋ, i be jee, ye meŋ ke, i ye wo je le. Saayiŋ ite meŋ fanaŋ ka naa, ite fanaŋ niŋ i la laahidoo naata. Bari ŋa moo je jaŋ ne, meŋ ye a kamunta Sirifo Sonko, Brikama Area Council, ate le mu i la ɲaatonkoo ti. A ye meŋ ne ke Brikama. Brikama ye muŋ falindiri le ke i la marsewo to. Wolu ka naamoo meŋ joo, a ka duŋ muŋ to. Bari hani, kaatu moolu le be miinindiŋ President Barrow la, President Barrow niŋ wolu bee be feŋ ɲinoo la. N ko, ali ŋa n miira ite niŋ Ala teema tak. President Barrow la sotoo dalasi million 200, million 50. A ye wo kodoo, a ye wo soto ɲaadii le, Gambia diŋolu la salary ɲiŋ, a niŋ a la per diem moo wo kodoo ɲiŋ sii noo a ma. So a ka wo kodoo soto ɲaadii le? Ali ŋa n miira baa. Less 5 years, dalasi million 200, million 50. A ye wo million 200, million 50, a ye wo soto ɲaadii le? Gambia diŋolu ka ate joo jelu le la? Ali ŋa n miira President Barrow. A ye moo jelu le so motoo la, a ka moo jelu le so kodi baa la? Kaatu ŋa keebaa je jaŋ ne, meŋ be diyaamoo kaŋ jaŋ, ko a ye moo doolu samba President Barrow ma State House. Biriŋ i futata a ma jee, i ye i la woosii daa yitandi a la. Ka a yitandi n be n na koridaa loŋ, n lafita puru ka a labaŋ dookuwo la. Dalasi wuli 500, a ye wo le dii wolu la. Dalasoo wuli 500. Sa ate mun salary, ate wo juloolu. One subject salary. Ali ŋa n na bankoo kanu. Kenoo kiliŋ ti ali ŋa wo fo. Ŋa a loŋ de kodi ɲinoo le be keeriŋ bankoo kaŋ. Ŋa a loŋ kodi ɲinoo be keeriŋ bankoo kaŋ. Operation doolu le, ali ka diiloo doolu moyi, ali ka kumoo doolu moyi ke la, ali ka a fo i be kisikisi la, i te kisikisi la kaatu bulu le be wo kuwo koto. Wo la kumakaŋo ka bo naŋ santo le. Donc santo kumakaŋo saayiŋ n bee ye a loŋ ne a ka bo naŋ daameŋ to. Kaatu kuma doolu le fota jaŋ. I ye wo daɲi, i ye wo taa muntoo, kumakaŋo bota ɲiŋ santo. I ye santo muntoo la, a bota naŋ kaari la, woto saayiŋ niŋ ŋa meŋ je, i ye a ka bota naŋ santo, a kana jaahala, a bota naŋ daameŋ to, n bee ye a loŋ. Ali ŋa bankoo, ŋa wo je, ŋa bankoo je. Kaatu i ko i ka président joo meŋ na, ɲiŋ ŋa wo salary ɲiŋ, ŋa wo bee calculate ɲoo ma saŋ kono. Hani million 500, million 50 faŋo a maŋ a sii. N ka a joo meŋ na, in salary, i ka meŋ fo. Saayiŋ wo be million 200, million 50 la, a be a soto noo la ɲaadii le? Moo meŋ bi naa président, dalasi 500,000 faŋo te a la account. 500,000 a te laariŋ a bulu. N ko, ali ŋa n na bankoo kanu, ali ŋa n na bankoo kanu, ali ŋa n na bankoo je. Ali ŋa n na bankoo kanu, ali ŋa n na bankoo je. Ali ŋa kuma fo meŋ si n diyaa ɲoo ye bankoo kaŋ. Ali ŋa bankoo kanu, ali ŋa bankoo je. Ɲiŋ meŋ be palaasoo ɲiniŋ na, i ye palaasoo ɲiniŋ. Kana i daa faa siikuwo ma. Kaatu ɲiŋ problemoo be State House. Ɲiŋ siikuu fitinoo be State House ali dammaalu teema. Ɲoo bayindoo be siyaariŋ. Duŋ, moo wo moo dunta meŋ to kiliŋ kiliŋ, Ala be i ɲaa londi la i la baaroo kaŋ. Woto duniyaa maŋ jara ka kuu jawu nata moo ye. Duniyaa maŋ jara ka tooroo miira doo ye. Duniyaa maŋ jara a ŋa tara ɲoo jawuyaa kaŋ. A maŋ jara wo la. I maarii dunta meŋ to, Ala be i ɲaa londi la i taa kaŋ ne, wo te baayi la. A kendemaa to, a ɲimmaa to, i be i la joo soto la, wo te baayi la. Duŋ, n si ɲoo hakiloo bulandi ko, i be meŋ dookuu kaŋ, i ka a dookuu i faŋ ye. I be meŋ dookuu kaŋ, i ka a dookuu i faŋo le ye. A jawumaa to, a ɲimmaa to, i be a joo ɲiŋ, i ye meŋ dookuu, Ala be i la joo ɲiŋ, a be i ɲaa londi la a kaŋ, wo te baayi la. Woto, ɲiŋ be a dookuu la, ali ŋa dookuwo ŋa a ɲiiɲandi. Ɲiŋ be a dookuu la, ali ŋa n na baaroolu ɲiiɲandi. Ɲiŋ be a dookuu la, ŋa kumakaŋ fo meŋ si ke n ye baraaji ti. Ɲiŋ be a dookuu la, n si a kata ŋa moolu cuki ɲoo la. Ɲiŋ be a dookuu la, n si a kata, ŋa a kata, ŋa a kata, meŋ si moolu kuntundi, ŋa bori wo doodoo la. Duŋ, ali ŋa n na bankoo kanu, ali ŋa bankoo kanu. Gambia maŋ ɲoo jawuyaa loŋ de. Konnanteyaa, a moo loŋ de. Meŋ dunta meŋ to, Ala be i maarii joo, a be i faŋo ɲaa londi la i faŋo la dookuwo joo kaŋ. Wo te baayi la, wo te baayi la, wo te baayi la. Yoo, ali ŋa a ɲiiɲandi. Kumakaŋolu to, a baara to la, i maarii ka baara meŋ na, i tilaa loŋ, i ye a ɲiiɲandi. Haa. Yoo, Ala maa Ala ye bankoo ka faa kayiroo la, Ala maa Ala ye a faa kayiroo la.